Mae hi'n ddiwrnod mawr ynghylch Meithrin Dolgellau heddiw. Mae'r plant yn rhoi eu cotiau ymlaen, ond tybed ble maen nhw'n mynd. O, waw! Maen nhw'n mynd i'r ardd synhwyrau. Sgwni faint o synhwyrau byddwn nhw'n ei defnyddio heddiw. Ffwrdd â nhw i'r ardd. Da iawn chi am groesi'r lôn yn ofalus. Gwrandwch, mae sŵn mawr yn yr ardd. Yr offer yna taro. Mae chwarae offer yna'n hwyl iawn. Mae sŵn canu hefyd. Dau gi bach. Hwre! Da iawn chi. Waw! Edrychwch ar y blodau hardd. Mae'r lliwie'n brydferth iawn. Sia, ti'n offla fo? O, di'n offla neis. Mae arogl y blodau'n hyfryd. Da, iawn, di'n offla neis. Ydw! Wy? Ia? Mae arogl blasus yn dod o'r gegin fod hefyd, lle mae'r plant yn brysur yn coginio. Dan o orau, rhywun eisiau bwglo fo? Mae Dewin eisiau arogli hefyd. Mae Dewin yn hoff iawn o arogl oren. Mae arogl y bwyd wedi gwneud pawb yn llwglyd, felly mae'n amser bwyd. Llefrith a ffrwythau i bawb. Dyma synwyr olaf y dydd hefyd, blasu. Da iawn pawb. Tan y tro nesaf ar sianel